Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, serayan ni Tuhan. Bengket me kita ku bas bahan sermon i bas Minggu tanggal 3 Agustus tahun 2025. Sope terbagesen kita ngantusi kerna Kata Dibata, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan. Erkiteken i bas paksa enda, tetap denga ibereken Tuhan man kami sada kesempaten, guna banci kami guna ngorati kerna katandu, guna ersikap kami ncecarken Kata Dibata i bas Minggu tanggal 3 Agustus enda pagi. E maka Bapa, pasu-pasu kami, pengasup kami guna ngasup kami ngantusi katandu enda bagi si ngena atendu. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan kerina, bengket kita ku bas invokasio, ibuat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 6, nina, "Orang tua gedang atena ngenen kempuna, kemegahen anak-anak e me kap orang tuana." Bahan ogenta, Kejadian 22 ayat 13 seh 19. Janah bengket kita ku bas bahan khotbah, e me kap Matius 18 ayat 1 seh 5, bagenda kerna Kata Tuhan, "Ise si mbelinna?" Paksa si e reh ajar-ajar Yesus ndeheri Ia, jenari nina, "Ise si mbelinna i bas Kinirajan Surga?" Idilo Yesus sekalak danak-danak, isuruhNa tedis i lebe-lebe ajar-ajar. Jenari nina, "Ingetlah, adi la kin kam tuhu-tuhu robah dingen bali ras danak-danak, asa ndigan pe kam labo banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Si mbelinna i bas Kinirajan Surga e me kalak si mpeteruk bana bali ras anak-anak enda. Bage pe ise si ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ialokenna kap Aku pe." Terjeng jenda pengogenta. Ia. Jadi, bengket kita lebe ku bas kata perlebe, maka minggu enda bengket me kita ku bas minggu KAKR, si ngingetken uga pentingna mperdiateken kegeluhen anak-anakta, ras pentingna peran anak-anak i bas keluarga, i bas gereja, bage pe i bas masyarakat. Anak e me salah sada anugerah si mbelin si ibereken Dibata untuk dipelihara ras iperdiateken keperlunna. Anak-anak ngenanami perkembangan mulai ia tubuh seh ku bas usia titik pertumbuhen perkembangan e ibenai i bas segi fisik, mental, sosial, moral, ras perkembangan rohani seiring ras ertambahna umurna. Ikataken ia anak-anak erkiteken lenga ia dewasa, lenga mandiri, bergantung denga nandangi orang tua, e maka perlu kal ia bimbingen, perhatian, perlindungan, kasih sayang arah setiap jelma si lit i sekelilingna, terutama orang tuana, guna nampati proses perkembangan ras pertumbuhen anak e i bas persiapen jadi dewasa ras ertanggung jawab. Anak e me kap individu si unik, si meherga i lebe-lebe Dibata, karya Tuhan si ajaib sebagai warisen Tuhan. Janah ngingetken maka danak-danak pe merupaken bagian i bas perpulungen gereja, bage pe memperhatikan keberadaan danak-danak sebagai generasi penerus gereja. Selain e, danak-danak e pe merasa iperdiateken. Ertina lit wadah guna erlajar nandai Dibata, terutama untuk anak-anak enda. Janah tentu ulihna meherga kal iakap danak-danak e kerna dirina. La icerunakkenna gelar Tuhan arah perilaku-perilaku si la ngena ate Tuhan. E maka bengket kita ku bas pembagesi teks si pemena, e maka i bas Kuan-kuanen 17 ayat 6. Bahan invokasio enda merupaken bagian i bas kumpulen Amsal-Amsal Salomo si melala kal berisiken tentang orang tua ras anak-anak, bage pe perilaku kepentaren ntah pe kebijaksanaan i bas Dibata nari man kerina manusia. Perilaku kepentaren tentu mabai orang tua bage pe anak-anak ras kempu-kempuna ndatken kemalemen ate. Enda dalam bahasa Indonesia ikatakenna maka mahkota orang-orang tua ialah anak cucu, dan kehormatan anak-anak ialah nenek moyang mereka. I bas kegeluhenta rikut gelar dingen tugas kita, orang tua e me ngajarken anakna. Anak e me ndalanken ajar orang tua. Tentu malem ateta dingen sipuji tetap Tuhan. Tapi maun la sisadari, maka silakoken kita e me kebalikenna. Tentu enggo sieteh kai ulihna man banta orang tua, bage pe terus ku anak ras kemputa. E maka bahan ogenta, Kejadian 22 ayat 13 seh 19, enda kiniteken Abraham si sangana iuji Tuhan. Sieteh maka Abraham e me kalak si tek, si ndekah maka ndatken pupus i tengah jabuna. Erkiteken secara manusia, lanai iakapna banci mupus, tapi kuasa Dibata labo terpikirken kita. Maka iberekenna gelar man anakna e me Isak, yang artinya yang tertawa. Tentu banci sibayangken uga kelengna kal ate Abraham ras ndeharana nandangi anakna e. Janah i bas perikop enda, pengujin si sangat sulit i bas manusia. Tapi teridah buah kiniteken Abraham man Tuhan, maka iikutkenna perentah Tuhan guna mpersembahken anakna e mulihken man Tuhan. Ieteh Tuhan kerina kerna kinitekenna e. E maka igantiken Tuhan persembahen e alu mereken sada ekor domba jantan deherken kalak enda ndai. Erkiteken si e, maka Tuhan erpadan mereken kesusuren si seh kal teremna, bali bagi bintang i langit, bage pe bagi kersik i tepi lawit, nina. Banci sibuat maknana maka sekalak bapa si tek dingen patuh man Tuhan, tentu anakna pe tek dingen patuh man orang tuana. Aminna pe siidah maka nterem ka nge si kebalikenna bage ia. Janah isikapken Tuhan me kai si iperluken keluarga kalak si erkemalangen man baNa. Maka si terakhir i bas bahan khotbahta, enda me si jadi bahan khotbahta enda, Matius 18 ayat 1 seh 5, merupaken penungkunen ajar-ajar man Yesus soal ise kin si mbelinna i bas Kinirajan Surga. E maka Yesus menjawab penungkunen ajar-ajar e alu mereken gambaren sekalak anak-anak. Paksa si e, Yesus ndilo sekalak anak-anak si deher ku Ia, guna tedis ideherken ajar-ajar e. E maka Yesus menjelasken gelah iingetna, robah dingen bali bagi danak-danak gelahna banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Adi kegeluhenta la bagi danak-danak e, maka labo banci bengket. Uga kin danak-danak si tuhuna, janah uga kin biak anak-anak e? Jarang kal ya, jarang kal terantusi kita kerna biak anak-anak. Kepeken i bas tradisi kalak Jahudi, danak-danak la iperhitungken. Sieteh kita maka anak-anak e nguda denga. Umurna kitik denga, dagingna pe lenga bo galangsa kal. Lenga ngasup ngelakoken si lebih asa gegehna. Lemah, kai pe lenga ietehna. Perkadena pe man sampaten, lenga terpenalem kal dan melala denga. Ia penilaian kita erkiteken danak-danak denga ninta ia. Tapi lupa kita maka ketergantungen anak-anak e me man orang tuana. Banci ikataken kepercayaanna e me orang tuana. Danak-danak menggambarken sikap kiniteruken ukur. Enda me si mbelinna i bas Kinirajan Surga. E maka, biak ntah pe jiwa anak-anak si jujur dingen kepolosenna, ertina lenga melala ia angkana, lenga melala ia angkana kerna lika-liku kegeluhen. E si jadi usihenta, e si perlu jadi PR-ta ngenen kerna kepolosen, kejujuren, kiniteruken sekalak danak-danak. "Ise si ngaloken danak-danak, berarti ia pe ngaloken Aku," nina Yesus. Ertina, menyangkut danak-danak seri ras menyambut kaum lemah, tidak berdaya, si terpinggirken, ntah pe la iperhitungken kalak. Mungkin i lebe-lebe kalak si nterem, kita e me kalak si lemah, iremehken kalak, bahkan tidak diperhitungken. Tapi adi lit ketergantungenta man Dibata, meteruk ukurna, bagi danak-danak ndai, kita e me si mbelinna i bas Surga. Jadi, kekelengen ni Tuhan, arah telu perikop ndai si pebagesi kita, bagi perikutken temata i bas minggu enda, e me kap ngaloken danak-danak i bas gelar Tuhan. Maka pesan si banci ibereken kami man banta kerina, maka si pertama, anak-anakta KKR ntah pe sekolah minggu, e me masa depan gerejata. Anak-anak e me pemere Dibata sebagai gambaren dari jabu kita ras orang tuata. Anak-anak e me gambaren jabuta, bage pe gambaren orang tuana. Janah anak-anak e me kemalemen ate orang tuana. Ertina maka anak e me kap erta si paling meherga kal i bas kita orang tua. Si peduaken, sebagai orang tua, tuhu-tuhu jadi tanggung jawabta kerna anak-anakta. Bekal orang tua e me kap Kata Dibata, segelah anak-anak e pe mengenal Tuhan alu payo sebagai bekalna ka i bas ia nerusken kegeluhenna. Adi kita sebagai orang tua erkemalangen man Tuhan, tentu anak-anakta pe ngusih kita, ngusih perbahanenta, ngusih kita erdibata, dibataken bangsa Israel. Si peteluken, sitanamkenlah sejak dini kerna Kata Dibata, kerna erkemalangen man Tuhan, segelahna aminna kai pe si reh ku bas kegeluhenna, mungkin pe sirang ras kita erkiteken mungkin sekolah, ntah pe erkiteken mungkin erjabu, maka tetap ia mengandalken Dibata. La ia nadingken Dibata, tapi tetap ia mengandalken Dibata saja. Si peempatken, marilah sidukung anak-anakta i bas ia nandai Dibata. Janah sitotoken, sididik alu Kata Dibata, gelah malem ateta sebagai orang tua, dingen megah iakap anak-anak e orang tuana alu njagai dirina alu mehuli, la icurnakenna gelar Dibata alu perbahanen-perbahanen si la mehuli. E maka, kekelengen ni Tuhan, mehergalah siakap anak-anakta, sebab anak-anakta enda pemere Dibata. Mari sidukung kerina pelayanan-pelayanan si ilakoken i tengah-tengah kategorial KAKR, gelahna anak-anakta pe ikut kerina nandai Dibata, dingen ngasup ia njagai dirina, ngasup ia mbabai dirina, tetap ndalanken Kata Dibata, la ia ndauh i bas Dibata nari. Tentu pe malem ateta, gedang ma umur orang tua, seh ku bas kempuna kerina banci iidahna, dingen megah kal iakap anak-anak erkiteken ngasup ia guna jadi kebanggaan man orang tuana. Orang tuana enda jadi kemegahen bagi kerina anak-anak. Terpuji gelar Tuhan, selamat mempersiapken dirita i bas kita mbabai kebaktin Minggu i bas tanggal 3 Agustus. Tuhan si masu-masu kita kerina, Syalom ras mejuah-juah.